Brotwurschtkartel vum Matthias Zech. Klää Jakob guckt beim Metzle zu. Die Sau is gschlacht, er gibt ke Ruh, will alles wisse, steckt sei Nas in jeden Zuwer, jedes Glas. Sagt zum de Unkel Schöschel: „Wo is die Brotwurschtkartel, Bu?“ „O je, die fehlt.“ „Kumm, Jakob, schnell, do hoscht de Mark, hol Kartel, gell?“ De Jakob rennt, die Mark in de Händ, zu de Bas Ellis, wo er kennt. „E Brotwurschtkartel, bitte schä.“ „O Liewer, do is kenni mehr.“ Er nimmt sei Mark un saust zum Sepp im Lade, wo's gebt Neetz un Knepp. „E Brotwurschtkartel, liewer Mann, wo mer die Brotwurscht binne kann.“ De Sepp bedauert: „Hämmer net. Do geh zum Willi, is sei Redd.“ De Jakob flitzt zum letschte Gschäft, hot Angscht, en beese Spitz dort kläfft. Doch a de Willi hot ken Strick fer Brotwurscht. Jakob hetzt zurick. „O je, o je, hab kenni kriet, ke Brotwurschtkartel. So en Mischt.“ „Was, Bibel, du hoscht kenni kriet? Du Lappeduddel, ja, des bischt. Jetzt gebt's ke Worscht. Knecht, streng dich a, beeil dich, stell dich nit so dra.“ Klää Jakob is de Träne noh. „Ach, Brotwurschtkartel, wo nur, wo?“ Er laaft halt noch mo zu de Bas Ellis, wo grad senst ihr Gras. „Bas Ellis, s is ganz ferchterlich, die Brotwurschtkartel, nirgends krieg ich die im Dorf, ach, helf mer doch. Sunscht schlacht mich noch de Brotwurschtkoch.“ Die Ellis stellt die Sens ins Eck. „Du, Jakob, des hot gar ken Zweck, dass d' Brotwurschtkartel kaafe duscht. Die Metzger, die hän dich veruzt.“ Sie nemmt de Jakob in de Arm un drickt en, s werd en bissel warm, weescht. „Brotwurscht, die wern abgedreht, ganz uhne was. Geh un guck, wie's geht.“ De Jakob mit de rote Hoor, der rennt zurick durchs Scheiertor un mit me zornig grelle Glick blätt er: „Do hoscht dei Mark zurick, schmeißt se dem Metzger an de Kopp. Do doppst se in de Brotwurschttopp un alles kreischt un johlt un lacht, dass er sich so en Feetz gemacht.“ Mit Aachewasser rennt de Bu fort: „Lossen mich in Ruh!“ Rennt zu de Mutter, rot vor Wut, wo grad ihr Seile fittre dut. Verzählt re, was em is passiert un wie s'en an de Nas rumgfiehrt un greint, wie sich de Schösch so bleed, so wiescht, so bees verhalte tät. Die Mutter nimmt en in de Arm un treescht en, es is zum Gotterbarm. „Idiote sin des, so strunzdumm wie Affeärsch, ich sag des, komm.“ Do werd's em Jakob besser glei. Un kurz druf bringt zu der Hausdeer nei de Unkel Schösch, dass Friede herrscht, zwee Lewwer un 10 Uz Brotwurscht.